Ũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩwaweta kana ũthasyo nĩwũkĩte mĩtũkĩ, na Akenya nĩmaĩle kweteela ũneeni mũnene kuma kũla kwĩ ndongoi ya ngwatanĩo ĩĩ, Raila Amolo Odinga, asyokethya kuma ndambũkanĩ yake nthĩ ya Africa ya Ĩtheo. Kalonzo Musyoka wa kyama kya Wiper na Martha Karua wa NARC Kenya nĩmakwata mbau maũvoo ala manavikie na kumbũlwa nĩ ikundi imwe ĩte ya kĩsilikalĩ kana Odinga nĩwe wasindie ũsakũani wa ũsumbĩ mwaka mũvĩtu wa 2022. Benjamin Mwaka, twĩvuye. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩyaendeea kũlũmĩlĩĩlya mũtongoi wake Raila Odinga nĩwe wasindie kĩvĩla kya ũsumbĩ kulanĩ mbĩtu ateo aang'ewa kula. Yĩikwata mbau ũkunĩkĩli wa andũ ana avithũi kũkonya kĩla kyaendeeie nthĩnĩ wa ĩseso ya ũnyuvani ũũ, ũla ũnaĩ mũnini wa Raila masembanĩ ya mwandu Martha Karua. Eweta ũũ nĩ ũĩkĩĩthyo wa mũũngamo woo wa kuma tene kana ũsumbĩ wa Ruto nĩ wa kwĩsĩla ũng'ei wa kula syoo. This is not the first time we are saying we won. This information just reinforces what we already knew, and it gives us access to documents that we were denied when access to the server was denied. Ũvithũi ũũ woo wĩonany'a Raila ta waĩ mbee na kĩlungu kya kula kĩla nĩ mbee wa milioni 8, nake President William Ruto aĩ na ĩtheo wa kula milioni 6, ũvathũkanu na maũsũngĩo ala manenganiwe nĩ nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani IEBC. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwathingĩlĩla wonany'o wa ũvithũi ũũ nĩ kana ũũ ũyaĩ ũnyuvani, ateo kĩko kĩthei kya nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ĩtaĩ na wendi wa kũtwaĩĩsya kula syĩ na wĩthĩanu. The data released by the whistleblowers is a bombshell that compels every Kenyan of goodwill to ask themselves if indeed we still have a democracy. This was not an election, but a sham. The data came from a whistleblower, yes, whom we even don't know. Even now, is it right? Yeah, we were just looking at the figures and also we are as surprised as you are. Kwĩanana na Azimio nĩ kana ũng'ei mwingĩ wa kula ii waĩ ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ, yani Mount Kenya, vala ũvathũkanu na maũsũngĩo ma IEBC, ũvithũi ũũ woo wonany'a Raila Odinga aĩ na kula mbee wa milioni 2 ĩlembetanĩ yĩĩ. Mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee, Jeremiah Kioni, eĩ na kĩmako kingĩ mũno. For us in Mount Kenya region, you came and lied to us. We gave you a platform to sell yourself, we heard you. You then went ahead and stole our vote. You have stolen our dignity, and you are on a mission to steal our souls. We will not allow you. We will not accept it. Ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio yu yeteele mũtongoi wake Raila Odinga asyokethye vaa Kenya kuma nthĩ sya nza no kana ĩndĩ kũkunĩkĩla kwa vamwe kĩlingĩsĩ kĩĩ. Atongoi aa meweta mwambĩĩo wa kũa kwa ũthũkũmi nzamanĩ ĩĩ ya IEBC kwambĩĩe na kĩla meweta nĩ nzama ĩĩ kũlea kũvingũa mĩtambo yake, yaani servers. And by the way, there is a very easy way of settling this matter. It's not too late for the IEBC to bare the servers and we get a forensic audit. No wonder there are reports that at the IEBC, they are interrogating people to find out who let the cat out of the bag. In a few days, our coalition leader, who is abroad, will be arriving in the country, and we shall give Kenyans a way forward. Freedom, fellow Kenyans, is coming. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.